Émission spéciale, ça se dit, bien dit. Fali miaraba tsika ato amin'ny fandaharagna ça se dit bien dit. Ny tegna koa bedi de miaraka amintsika ato namagna medaly de ny mpanakantontsika vahintsika niany dia Elidio Stanley amin'ny Facebook. Izy no mpanakanto ny invitentsika niany ka arabegna anao Elidio tonga niany ande malimaly fagnontoniagna apetraky ny public aminao. Ia a volonté donc faly miaraba tsika jiaby maharaka fandarana sasy di bien dit miaraba nareo mianaday bedi sy dala medara karakara ny mahafapony fandarana sasy di bien dit Elidio en personne tonga eto vogno na maly aminangovo jiaby zay fagnontaniagna jiaby alefanareo eto za mamaly izy vogno za karaha zay. Ivetratsika mandrakidraky mampotaka atsika amin'ny fagnontaniagna hitanao ngamba fagnontaniagna jiaby zay napetraka tagny de amin'ny voalohany zegny tany azovy marigny mahalalahy Elidio zegny olo baka ia anao amin'ny fotoagna defa manambady rakorin'ny zanaka am'izao fotoagna zao ty. Elidio marima za fo agnatin'ny volagno toy maromaro fagnontaniagna ao zay fa nizaha koa zany tegna marigny même temps mizaha za misy raha karaha zao agny Elidio koa ranao de fa nizaha même temps hoe fandana page sasy di bien dit efa hitakitoko le fagnontaniagna de misy mipatazoko amin'ny vaovao hoe karakora makasika raha ty Elidio de fa namakimaky koa za karaha zay de fa hitako tsara le raha bon. Elidio tozara faly Elidio Stanley tozara faly Elidio Stanley agnaragna feno i agnaragna Elidio igny nindesiko nataoko agnara satria fiainantsôvagna za tambali Elidio zay fiainantsôvagna de zegny mi agnaragna Elidio no nindesiko teraka tamin'ny andapa igny Elidio masy voalogna hoe valivotaka Elidio misy karaha zegny gatandao Elidio tsy valivotaka fa tsy mihety tegna tsy mihety tsy mihety ray tsy mihety reny Elidio teraka tamin'ny tanagna andapa atao sa mazava zay i hôpital nitrahako tam fa hela tam 1991 tagna zany miteraka donc zay eo amin'ny 27 ans io ngambany Elidio mitsika mikoragna zao karaha zay mbola tsy niteraka lahabe mbola tsisy zanaka jusque zao tegna mbola tsy niteraka Elidio fa izy karaha misy question mbola anao karaha matoe sôry lahatra zagnahary izy zegny mety antsika jiaby samy mahena ny sasany atao zagnahary marokoroko sasany atao zagnahary nalamalama sasany atao zagnahary nanginangy sasany atao nantsinantsiny fa nenefa karaha igny ny Elidio nanaovandragnahary izy narokoroko natoe karaha zegny donc zay i donc ny magnambara fô Elidio tsy zay ngambany valy teo. Magnaraka nakory ny vadiagna efa misy vadiagna misy mamofopofo raha ka matsety manambara Elidio ny vadiagna amahatovolahy antegna tsy haiko ny tovolahy hantidahy fa izany sasany azy fa amahalalahy antegna raha zegny tsy mety ho isy ka zegny fa tegna hoe vita mariage donc mbola tsy natao jusqu'eto mbola tsy anome tamin'ny commune tamin'ny mairie nagnano fisoratagna ifulany koa ny mariagna ataony mariage mbola tsy nagnano jusque zao fa jusqu'eto Elidio mbola agnaty le midokody igny magnano iso mbola tsy eto tegna tsara hoe azoviny tegna pointirana azo volagn'izay agnaty tsisy manokana zay mbola tsisy hoe tisy mpanao personnel fa kofa misy mandalo fa penjazasa personnel zay mba kidi personnel tika zegny baka fa hainareo mba izy io ka zegny asa artiste izy koa abolagny loatra manjary mandreraka atsika koa karaha zegny le kidi artiste ndrika zegny izy misy raha hoe confidentiel misy raha zegny hoe public karaha totsika zao public afambarak'olo public izy araka ny interview public le raha fa misy raha zegny matoy za sitrikagny dika zegny tsy tiako hain'olo maro le raha karaha zegny so de zingizingeny sasany amy sisisiny hagny magnahiny vadiny Elidio manjary manjary harceleny sasany tsy tsara raha karaha zegny reo zegny ataontsika confidentiel le raha misy mamofofofo gnagny karaha zegny kofa tegna magnazy karaha zegny. De ny fagnontoniagna manitikitiky olo sasany iditra amy lafiny mozika atsika Elidio moa zany anao fogna manoratra sy mikarakara hiranao jiaby mikirakira raha jiaby sa magnanotry olo sasany misy mividy hira misy ampihiregny fogna ia jusque eto atsika mikoragna masinandro niany ty zegny mbola babakin-dohanahiny miasa morogno le hira mbola tsara nanagnaitretry hoe ivanga hira amin'olo nangala hira amin'olo Elidio fa mbola babaky be naha ty ampiasako koa volagniny Mario zay enahy ty ampiasaiko fa ny fagnatsaragna ny hira rehetrarehetra nefa tsy maintsy misy fiaramiasa amile mahay magnamotra izy ohatra hoe zegny manôratra ny magnano azy jiaby izy Elidio zay fa eo amin'ny côté le hoe studio famokaragna le hira
fa misy zandrikely filozino bezara zay amle studio rehetra sound production amiro jiaby hitanagnesinareo raha zegny de zandrikely zegny agnatin'le magnampy amle arrangement izy mametraka le mixage jiaby fa le babakin'ile video izy mametraka ito ataovy karaha zao ito ataovy karaha zao ito anaovako azy izy mbala ziketo mbala elidiony nanoratra hira isaka masonandro niany ty maro be niny mivolagna hoe aminay ato elidio misy hira mezagnanao tsy hoe za refuse fa atahorako sody tsy afapo zany raha aleo sy tonga de lera mafapo zany ataoko iza manoratra izy igny za afapo total amle sanganasa ataoko karaha zegny ngambany zisiketo ia mazava amitsika zay fa elidio mamorogny hira anazy tovolahy mbola tsy manambady fô avony mbola secret zegny le raha misy raha vie privé de amin'ny hiranao faramparany voboaka te moka nisy vila vatsiroa zay maro olo magnontany hoe tsy mazava amin'ny sasany ny sasany mety voy manitikitiky hoe ino zany raha tiany elidio volagniny amle hira vila vatsiroa avakeo misy olo misy efa magnano maheheo azôvy olo nivolaninao mety misy raha magnanjany ve misy mivolagnin'ologno ve hira igny sa tegna inspiration avy amin'ny tegna manokagna ho an'ny public za donc nizaha 80% de questions zegny tourne autour du vila vatsiroa zay ngambany hitako io ngambany tegna azo lazegna hoe mabe manitikitiky le fagnontaniagna aloha zaveko tsara le izy le vila vatsiroa voalohany ny teny hoe vila vatsiroa safe mabe fagnontaniagna 80% de questions ino dikany vila vatsiroa elidio le dikany hoe vila vatsiroa zegny manjaka tokagna izy zaraiky fo tiany hita ambony tany fa tsy olo hafa zegny atao hitagna manjaka tokagna iranao elidio ino tegna tianao tongavagna aminazy atsika mera mahita fa elidio zegny olombelogno megna agnatin'ny société agnatin'ny fiarahamonigny elidio manoratra hira depuis le début naroka nahita tsara niengany hira nisy ny hoe toetrinao tsy mavoa igny voalohany nandeha voaloha faharoa nagnaraka izy le jalousie mba tiagnontany anao za nandeha le fahatelo vila vatsiroa donc zegny magagaza amin-draha io misy sasany fa volagna mo ifolano volano agnatin'ny raha ira ihany volano agnatin'ny raha zegny anisy malany fagnahy fa niny elidio agnatin'le hira io mandeha par étape karaha zay mandeha par étape surtout ny fomba fanaovagna le hira io za megna fogna hoe ny raha iaignatsika tsaraikaraiky agnatin'ny fiarahamonigny ao ny exploiteko na ioka ny fiainagnantsika ty boko megna amy raha tsy mady ohatra fitiavaka surtout tsika gasy agnatin'ny monde somary sasahiragna ty le raha matetiky mientouré anao mitouché anao zegny ary mato le olo tegna intéressé be agnatin'ny raha midika zegny mitouché izy le raha io karaha zegny mazava midika fa mety mahazo vohon-tragnonazy hagny le koragna vila vatsiroa ty ary midika zegny fa tsy elidio zaraiky ndrô avoe raha io fiainagna karaha zegny donc mato anao misy intéressé agnatin'le koragna midika zegny ambany tragnonao agny koragna igny karaha zegny niny elidio tsy mitifitry olo velively elidio ry ava malala be tsy mitifitry olo fa niny elidio tant izy miegny agnatin'le société agnatin'le fiarahamonigny anjarany artiste ny magnano analyse ino abindraha misy agnatin'ny fiarahamonigny ino abindraha misy akao de exploitegna atao hira de zay agnatin'ny raha itoko ta agnatin'ny fiarahamonigny raha zegny mbola tampianaragna tambany tagny fa misy olo manitsindry antegna karaha zegny commence mitady vôla fa menjy manitina antegna avy zay raha jiaby atao amin'ny fiaignanantegna io misy fanindritsindry fo karaha zegny donc tsy midika zegny ke elidio nagnano hira vila vatsiroa ke mandeha hitifitry olo araiky na hoe hira ihany ko nalaza za anaroko tsara ko mitandregny tsara le texte hira io tsy amondina hira zaraiky fo raha jiaby koragna tsy fiaignana andavanandra karaha zegny am'fanagnam-bola ohatra nivolaniko mondina artiste satria za agnatin'ny artiste donc izy nivolaniko hoe nalazalaza de hoe zay le madinika avy afara voregna volaniko amle tady vola hoe nananambola izy de direct efa karaha zegny ary zao mbola misy tohony koa avy afara ao maro karazagna be karaha zegny tsy midika hoe ke mitifitry raha ihany direct raha ty fa aloha zegny tsika tsy mety direct misevizeny le hira satria zegny mabonty le question makasiky hira ty hely bontsogna agnarabe le raha zay mandre hazy tompony midika zegny koa matsapategna visé le olo mpagnano izy midika zegny mila miova izy fa izy nagnano raha io izy koa agnanao le nagnano raha midika zegny mivoa koa anao ambadiky écran fa anao nagnano izy karaha zegny hita fa tegna efa agnisan'ny hoe azo lazay artiste magnatalenta elidio na amin'ny phrase ampiasainao agnatin'ny texte zegny hitanao mihira zany tagnatin'ny fianakavianareo ve misy olo fampira sa anao navitaty ankazo taty nisy zany mety tetra nolo tsôrogno nanjary niagnano artiste
ny tegna izy amizay tsy de haiko loatra misy agnatin'ny fianakaviagnanay misy hoe olo mba hoe zapaka zegny tegna marigny za zegny adventiste za zegny adventiste depuis que surtout depuis za mbola hely zegny efa adventiste de agnatin'ny églisenay misy atao hoe chorale za zegny mbala hoe tao agnatin'ny 7 ans 8 ans donc fa hoe agnatin'le nangilitra agnatin'le chorale zay misy bandareo la zanaka tantininay roy zay zegny farany hely agnatin'le chorale koa olo jiaby agnatin'ny chorale zegny folo maventy fa izay hoe zegny somary nisongadiny tagnaty raha managna feo somary miavaka zay zay la tamin'ny fotoagnany raha tamin'ny fotoagnany zegny de le zanaka tantininay zoko benay zegny io chef chorale tegna hoe mamorogno hira mamoro de zegny donc izy zaraiky donc nihitako hoe mba olo nisy hoe azo lazainy hoe misy karazana talent famorogna hira karakara zegny fahitavako izy de mampita raha karaha zegny zay fahitako tsy zegny donc hitako hoe mety hoe mahavaly le question hoe tsy haiko na hoe le tegna azo lazaigny ilazagna izy donc hoe talentina menjanahary ngamba le raha talentina menjanahary vo atao agnatiko le raha de mezahako exploiter ino zany le tegna antony nanosiky Elidio nandeha nagnano artiste za zany nagnano artiste aminjay satria tole tena mety hoe fampianarana fahasalamana ty ohatra ty zavatra hafa natao ya marobe le question makasiky zay nata isika amy papanay zao papanay mbola tagnatin'ny 2 ans donc izy vonagniky total hoe atao feko raha hira matinao io fa karaha zay tanamboko jiaby ndraiky raha ngesiko hiranao fo izy afa après 2 ans vonagniky raha fa talohany zegny izy tihy matsiny avo za isanandra tihy olo andeha lefa ndraiky tsy alefa hianatra anao tsy hira maty ndraiky raha andeha ataonao karaha zegny zay zegny ndraiky lera voa za fa ninengako ny hira zegny tegna marigny za zegny sy nagnano faculté de lettre tao Ankatso tao karaha zegny tao fotoagnany zegny de atsika jiaby miara mahita fa agnatin'ny fianarana Ankatso ao somary le loisir zegny tsy de misy loatra karaha zegny de façon mazama tsy mbiaka toaka tsy mihinandrongony tsy misesitry sigarety de tsy de tia viavy koa tsy tia mandeha boaty igny za de ny raha mba nataoko zegny donc hitako hoe mba fialamboly raha niaraka tamin'ny manafinafo jiaby Elidio alors misy gogno namagna zegny anarosy mahery Joy Amazon gogno avy amin'ny Vandapa tanagna anay baka tegna grave tanagna ilo narosy koa magnontany hoe karakory andapa zegny tanagna farany misy talenta zio fa raha tsisy koa na misy olo mizay zao mizaza hoe tady olo hoe artiste exploité-na zegny mandeha amin'ny tanàgnanay ino tsy riatry fa agny misy izy igny zegny karazana entre parenthèse zay fa iny Elidio zegny tagnatin'le hira io iry zalahy misy Joy Amazon zay tetiany hira be Amazon Evolution taloha tianao hoe Riance ny tariny tagnatin'le agnatin'le groupe hoe Amazon Evolution zay zegny fa nanagna karaha patalolo zegny tagnatin'le raha fa Elidio zegny hitava farakelo za manaotragnany raha ty edy de nagnano essai zegny hirako voalohany nataoko tagnatin'le toetrinao tsy mavoava hirany tifitry olo edy zegny nataoko tamin'ny fotoagnany raha io satria zegny le raha iainako zegny le raha tegna marigny voalohany nanamboanako hira fa nitifitry olo edy satria zegny kodikolo fa nahinihiny loatra za tamin'ny raha nataony gogno namana izy gogno namagna andavanandra fa raha ataony zegny magnambanimbany magnadikidiky vintagnanay andavanandra etatietetemy soma basket mbola dresseny zay efa roso raha ty nataoko baky hira ty toetrinao tsy mavoa une semaine fo niboanaboany clip ty feno bara jiaby tambopo ty feno bara jiaby de maro ndraiky molo magname conseil Elidio aloha magnino anao komba mano hafa le tohizako nagnano hira telotelo nalefo zay mahira tsy pointure ty igny zegny nandeha agnaba antsika jiaby mery nahita fo igny donc ny namakivaky ny Madagascar hoe hoan'olo tsy nahaizan'olo hoe azovy Elidio zegny hira hoe hira tsy pointure zegny amantegna source le naveko tonga Elidio ny hira de kofa nandeha male hira nisy sahady zegny nangatiky contact Elidio zahay Milano voalohany tadidiko tsara tao fotoagna zegny 21 juin fête de la musique Sambava alias France Sambava le directrice l'alias fa vazaze nitaiky Elidio zahay Milano le jeune Sambava ty mila Elidio nefa ilako mawala même fa firy mbala mitsy folo eo amin'ny raha fito na enina tonga amin'ny fa ila tsy pointire de voatery tegna nandeha be le hira de ry nagnantso amizay Elidio zahay Milano misy contrat ataony alliance française amin'ny loa ty Sambava zany Antananarivo aty antegna mbola tsara nitingina aveo alefa avion antegna mbola tsara nandeha ohatrino antegna fa mezana vola be tsy helihely vola narobe nikoragna tagnatin'ny raha atao
fianaragna tegna amin'ny mandeha fo hatalidiko tsara angala licence tamin'ny fotoagnan'izay angala licence tamin'ny taonkatso vola be tsely vola tsara tanantagnantegna antegna zany kare mandreny sahiragna vola tsara vo samby tagnanantegna mivolagnin-jare alo volaniko atakegna araiky zegny losy lidio nandeha tagny de tonga tagny amndraiky zegny lidio mbola tsy managna musicien fa za zegny depuis raha tsy de tiako le playback ty tegna marigny satria zegny le fetiky za tamin'ny mbola niry zegny tamin'ny lycée tambany tagny ndraiky nefa tety le miboboka magnano garana mpianatra efa hantso za azonao spectacle ambadimbadika efa hantso zay Sinoeleny chanteur Dadelov zegny agnatin'le hoe tegna nisongadina fotoagnan'izay zay la mbola tambany tamin'ny fotoagnan'ny lycée tamin'ny secondaire tambany tagny ta fotoagnan'izay de Elidio zegny fa zatra misira miaraka pitendry tegna pitendry complet zegny tegna tafotoagnan'izay de igny zegny fa nazatra za de tonga tasambava ndraiky zegny nitady zegny hoe azoko misy afaka me compagnie za mampalavalava raha atao satria zegny ny agnatin'ny contrat 2 heures de temps fa ny Elidio zegny ira vito be ataoko agnaty 2 heures de temps c'est pas possible sady be nahavitagna zegny de tsy maintsy mitady musicien zegny Elidio atambatambatreny le hira jiaby ity tariny ito kisalisali kely fonapolika hely hira helo mais zegny mba hampy 2 heures de temps misy animation hely agnivonivony be vita des musiciens tasambava to misy mitondra za amndraiky zegny de izala amndraiky miexploiter za en même temps anoro fa malaza ake ndisy ka de vola zala raha zagnahary hagnavo tokoa zegny contrat marantsitra Elidio mila anao zay ty agnantora ty marantsitra agnatin'ny 1 mois tsy ny contrat zegny million oba be vola tsy vola ty zegny za igny boka zegny antegna fa tsara mandeha vola ilakatso te jaly ilakatso tsy mera mahita karakory jaly akatso zy rosy tady vola igny tagnatin'ny marantsitra tagny nagnano torotagny jusque tamananara donc niboaka jusque taty donc naronaro million tapomoka baka za io nahazo vola naronaro hely tagnaty fotoagnany zegny naronaro hely maro zegny de igny ndraiky zegny le karazagna hoe lalagna nombagna le raha tatonkatso fa vita treo ny fianaragna fa baibay satria amin'ny fotoagnany za agny marantsitra examen mandeha ankatso ato tsy vita tsisy raha afaka nataoko de izy isky zao many fianaragna mazaboazy marijabytsika jiaby miara maefa davanandro fianaragna raha jiaby fianaragna fô afaka fa zegny za mety ano fianarako fotoagna mety anoizako izy fa tsy midika hoe ke Elidio amizao fa tsy mianatra de fa tsy miraharaha fianaragna tsony fa zay angavany hoe azo lazegna parcours Elidio natongavana zao maro moa zany tovavy fan amin'ny fiainana andavanandro amin'ny maha-artiste Elidio magnontany misy manakory Elidio mandeha mitourné misy vavayavy madinidiniky avekeo misy resaka mamasosy manakory zany fagnazavana andesiny Elidio magnazava raha zany hoe misy minenagna magnano mamasosy zany Elidio mamasosy MMS ya hitako izy io ya marobe le fanontaniagna tondrao izy koa misy donc artiste farany niavitry ningidiny angambany tegna natinjaly ataoko fô za ary izy koa ndraiky mizaza ina loatra raha fa zegny olongolo to magnano mamasosy tsy mamasosy izy koa nanagna mamasosy za fa nanagna tomobily karaha zegny izy koa nagnano mamasosy afa tsy karaha ty fiaignana karaha zegny donc zegny mazava ho azy fa Elidio tsy managna mamasosy Elidio miady amin'angovonazy manokagna mahevy vo mihinagna de tsy mbokony tavanaziny inanany hany karaha zay ngambany mavaliny question makasiky mamasosy zay hoany zay volagna mamasosy nahakagny mandeha aminaha toy mandeha rakity magnatriky vola fa manjary agnaterigna vola Elidio hoany zay volagna hagnano mamasosy karaha zay fa jusqu'eto mbola tsy nagnatogno mbola tsy hoe za Elidio tegnano mamasosy notsy ko misy parapare mo hagny misy Elidio officiel Elidio Stanley agnaty Facebook ako andesy basy message hely ty za Elidio pare za fa tsy problème raha niranao miakapobeny zahavana ka mitory faharesetsika lelahy fo maro agnatin'izy eo agnatiny ano misy ozy notany anatin'olo tegna naviresim-biavy be sarasara nagnakarakory tamin'ny fiainana satria koa zegny zegny iafigna faranao zahay lelahy tegna hoe mijaly atsika lelahy ty raha tegna zegny magnino mamizay ohatra tsy voatery loatra ndraiky raha volagninao zegny misy karaha volaniko taminao ty igny zegny Elidio volaniko megny agnatin'ny fiarahamonigny misy natao hoe fitiavagna agnatin'ny fitiavagna tsy voatery ahomby fô no fitiavagna misy fotoagna mba voa koa karaha zegny ankamaroan'olo jiaby mihira magnano nahomby fô zinao
allo mbeli to bagna reka vo ko zavla an no kwa donc karazin allo mba tourner ko zeng bat an le ti he ko dik mo rek mo hombi he ko mo jif allo ci kazek it kam côté ne reka vo zeng am zeng mba mis ba balance zeng le ra am le ci mangini zani la la vo min sa vaya sama za vo sa ne vo ni ke le la mit na vo tenga vo tam ni c'est tu vlan ko le viaf mit zeng mi boka mi devant mo sen tengi ma to no zeng le viaf zeng ni na vo tam ftonga ni fa ira histoire ira matetika ma vo viaf sa ma vo nandani sin kilan fa tam le ni tunda ko ni na tam ftonga ni zeng le viaf no na mango kare deli la mbik ndira nanda na telera traze ele joten volan fo am babang adventiste mission mana kor zani fande hani fan tuna nao zey maha adventiste nao zey lang na artiste nao sa cha faitane mga nangrava ka mga progressine ya amne adventiste nga mar raha brother tenga fa tenga tsra fatositi fa tsy midika mitsy zay ke za mga dion'Andriamanitra ili dio de matuka n'Andriamanitra mandrakariva lalandava amizay jabaton ili dio ngisan'ny mivavaka nataotsy tonga ampiangonana aza ili dio fa agnisan'ny tegna mino tanteraka n'Andriamanitra na arlanty sy ny tany ili dio io donc zegny ny tsy fandehanako à l'église tompoko de asa le raha kofa fotoagnany zay tsy miasa tsisy asa atao za fa rosa mahazo bebony ndraiky firagnana direction à l'église isaka samedi fa kofa fotoagnany miasa mio zagnahary mandatra raha jiaby namezany za le talenta itadiavako vola anaovako le asako ifamilomiko tegna de izegny andenovako le asako de afotoagnany tsy anaovako le asa de manompon'Andriamanitra za fa tsy midika mitsy zay fa za magnadio anazy fa mpanompon'Andriamanitra mandrakariva ele dio tompo ele devia manana loko manokana le sanjy manokana tena sa hoe sanjy zay malaza amy jeune zao ty mety aminao satria baka misy olo mijery hoe karaha fa magnano pyjama fika atsika jiaby ty fa complet lava atsika jiaby modèle zany ankabe sa hoe anao misy tiana manokana anao tsy tonga amin'ny hafa en fomba fitafy za zegny matetiky le tioko fa donc nataoko aminazy hoe za tsy de manana spécial hoe karaha tsy maintsy magnaraka feeling karaha zao za tsy karaha zegny le mahafinaritra fona mahafinaritra masona ataoko za zegny fa za fa tsy mandeha magnano le bety hoe ndegna le mikarakaravitany igny mety ataoko rehefa mety le mitoko hoe mba ategna mba manana taratra agnatin'ny tragno tegna tarafinao idy mety ahomby tsy mahomby hainao na tokony anjasa tsy anjara karaha zegny donc tokony mizaza fogna hoe eko raha mitagneva za raha mety vegny elidio mety eheny fô fa tsy voatery hoe tsy maintsy magnarada mody be elidio karaha zegny za tsy zany raha za toy nijery anao teny hoe taonao tary hitako taria nefa za mahita olo agnatin'ny élémentanao amreo élémentanao fa misy olo be tao lavitranao misy fateraka anao ary fa mety hajafanao aby sasany hitako tsy dadary sarotra anao ve amy taonao nefa anao fa misy 60 ans andesinao agnatin'ny élémentanao manao kory figérenao olo aby zay sa manady foniaizy magnano raha sanao mbesy andraikitraisa taky chef de file une tegna marigny zegny qui dit professionnel ça existe beaucoup de choses ça existe beaucoup de choses dika zegny zegny antegna fognana raha professionnel tsy maintsy mitady olo professionnel koa zegny agnatsaragna le raha ataontegna karaha zegny fa le olo maventy agnatin'le groupe-na zegny suppose mitondra azy karaha le mandreniko za le mandreniko babako sady mamila comme za agnatin'ny tarika ile deux zegny presque jeune jiaby fa misy olo araiky tegna hoe tsika zany fa Jean Ramena izy nga soliste e tarika ile dio de ataoko hoe kalazany gitara angamba zay izy zegny tegna hoe agnisan'ny mamalavala zahe magnatory zay ny lalagna ty ilidio ataova ty zalahy tsy mety ataova izy zany ray aman-dreny magnabe zahe agnatin'le tarika ilidio fa tsisy mahakasatra fa antikidy miaraka amy ray aman-dreny zegny miaraka amin'olo atokisagna miaraka amy havagna olo namagna jiaby karaha zegny izy zegny manoro zay ny lalagna jiaby tokony atao ararotintsika hely eto Elidio maro fagnontaniana mipetraka mikasiky anabavinao Elidia ma afaka entina hely fagnazavagna mikasiky azy hambagna manankory ana izy ritinao andeha nihira koa fa tsy mba naposiposinao andeha nianatra tagny fa hegny netinao andeha nagnano lamoziky koa ya na Elidia anabaviny Elidio tegna zandro kibo raiky papa raiky amina izy faravava aminay zay telo mianada zay faravava zao ifara Elidia nagnaraganazy ifara idodoara fa correspondre amle nom Elidio de ba naliagna le Elidia amizay tsy de very loatra le pakafia Elidio katramizao izy tsy hoe forme non design fa zegny anaovagna le raha ifara idodoara zegny tena agnarana karaha zegny makasiky ny fagnontaniana atao hoe karakory nagnino izy ndesinao izy io koa zegny atsika tsiraikaraiky zegny samy managna hoe ty raha tiany zanakanao izy koa hoe tsy raha mahafinaritra foana azy
itaizanao izy mety bon amina raha hafa fa ny any fara zao tonga da ito koa zegny le raha agnaty lionazy izy managna feo tsara mivolako ty soa taizegna ito fianarana fa tsy miditra agnaty loanazy karaha zegny tsy miditra agnaty loanazy le fianarana de volako de se raha miady amy babakinazy indesy mitondrasagna izy de en même temps izy agnaty mamolaka izy mitaiza izy agnaty raha fa tsy sarotsy mora izy agnatin'ny chanteuse principale taraka Ilidium zao karaha izy zegny hoe anabavana Ilidium fa tsy hoe raha hafahafa karaha zegny ay manakory ny album zao hoe misy album ve ketriketriny agny inona zava-baovao rosonareo ankoatra ny velabatsareo fa misy ve raha ketrinareo atao tsy mankarakory mahakasiky ny album jusqu'aketo fa eo amin'ny efatra taogna mahery ngamba nitsangana tarika Ilidio mbola tsy nagnaboaka album za fa ny tegna misy fogna ny maboaka single satria tsika miara mahita fa pirate ndreo midomine karaha zegny tegna boaka album anao nefa sasany mahazo avantage aminazy nefa raha mbola tsy bien préparé aleo zegny mametraka raha tsara fa Ilidio zao fa agnatin'ny karakarany double album boaka amin'ny Pâques lundi de Pâques angamba isiantsika miboaka alohan'ny Pâques ya tonga double album satria zegny mba amezagna fafako tanteraka ao ny mpakafy katramizay katramizao na ino mely tsy mitondra mabe ny zandary manakagna amizany aiza ny CD olo se ambanimbany volo aiza ny raha manakasana vity lalagna igny zay mbola tsy nagnaboaka ny album izy kito fa iezagna zegny mandrapavian'ny Pâques io lundi de Pâques sady volako eto misy fa misy soma maventy be to Antananarivo eto ny tarika Ilidio io tonga mamaly fantany karakory fa nitony le raha misy soma maventy be atao eto Antananarivo ny tarika Ilidio grand complet miaraka amin'ny artiste malaza eto Antananarivo eto anaovagna izy am lundi de Pâques io donc amizegny zegny ny fotoagna agnaboagna ny rehetrarehetra ny hira vaovao jiaby sady agnatin'ny miketriky zay fotoagna zao zegny hoe mahandro mandoky mikarakara ny hira vaovao sy agnaboaka ny album tika zegny ty double album tika zegny maro be zegny hira vaovao agnatin'izay double album zegny karaha zegny programme ankoatran'ny eto misy sovagny ivelany vely Europe am'ty taogno ty sa manakarakory ny zavatra misy petrapetraka agny nahazo nafy za tamin'ny taognoso 3 mois tandafy tay reraka hegny anaha ary tegna mbola tsy manahetrehetro hoe nde boka andafy maloha amin'ny taogno ty fa zany boka larenao tamin'ny semaine igny donc efa raha tsy boka eky maloha mandrapasaignahy mavila tsy hoe midika zegny ke raha tsisy raha fa jusqu'eto tarika Ilidio mbola idokodigna Madagasikara eto antsendrikiny anaovantsika izy ke zao zegny azika fendany fa presque feno zegny programme ny alahady jiaby atreto afa feno isika mois de décembre afa feno ny alahady jiaby afa tsisy anisifahagna filo izy keto de zegny amin'ny raha petraka ny programme izy ya misaotra betsaka Ilidio ny amaranantsika azy ino zany hafitra Ilidio mandeha ampankafio azy amaranantsika ny fandaharana na amle mankafio azy zany na amle tsy mankafio azy fa fintinitsika eto zany Ilidio tovolahy tsy manambady izy mamorogny hiranazy nanomboko to 3e année izy nandeha nihira de mbola mizotra ny tarika Ilidio amizao mizotra amy tsaratsara kokoa hagnaboaka album atoato afatra tanteraka do afa tia Ilidio tsy toko lava loatra fa marakoranany teze raha lavany teny de veriny soa raha lavany tady de veriny kisoa zay fomba fiteny zay zany hoe ny afatra avy amin'ny donc de hoe fankasitrahana tanteraka hoanareo jiaby nandreny afatra avy taty amin'ny Ilidio nareo jiaby pakafy nany tsy pakafy volagniny be dito hoe nareo tsy pakafy Ilidio eto fogna iezaka agnaminy mafinaritra iezaka agnamiany tsara iezaka agnamie zay mahafalifaly ny fo nareo rehetrarehetra agny antokatragno le pakafy katramizay de sorako taty koa ny mpikarakarany ny manageranay izy ngambany tena azo lazegna hoe raha tsisy ngambany de mety tsy hitaky nareo karaha zao ny Ilidio fa izy ngambany tegna hoe vato nahitavagna ny tarika Ilidio tonga izy mipetraka ohatra ny fahitavanareo izy zao de mampagnantegna fogna zay fa tarika Ilidio agnameny soa atrany hoanareo pakafy de misaotra nareo atao mifandaragna sasy dibendy nareo mianada misaotra tsika jiaby naharaka nitaligna hatramin'ny farany na somary lavalava koragna teo fa afa izy higny karaha zegny koa mbola misy Ilidio agnaty Facebook koa alefasa message Ilidio officiel Ilidio Stanley koa alefasa message fa mamaly fo Ilidio zay fagnontaniagnanareo fa Ilidio mety tsy zaran'olo miavagna loatra donc fahitavanareo azy fa zay nikoragna avy aty amin'ny Ilidio eny azy de zay izy zegny ny ela zegny ny foy de amaraka atsika magnano misimisy koa veloma to mankasitraka toko magnaraka koa Zena veni avakoya kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit bien dit.